Guys, ito lang gagawin ko ngayon guys. Take mo na guys. Maliit lang. Kunting-kunti lang guys. Whoop, wag mong galawin. Ito lang guys. Ayan guys. Ito lang hinangin guys. Kunti-kunti lang. Ayan. Yan lang guys, paghinang ng take. Sa mga ganitong klaseng kano guys. Oh, yan na. Sobra na, sobra.